Kātahi anō te kapa haka o Te Waka Huia ka whakakopa atu ki Haina, he mea whakarite tēnei e Te Matatini, nā runga anō i te tono a te kāwanatanga o Haina kia tū tētahi kapa haka Māori ki tā rātou whakaaturanga tāpoi nui o te ao. I te taunga waka rererangi a Te Karere e kōrero ana ki te rōpū i mua i tā rātou haerenga nui. Ehara pea i te waiata rongonui a Te Waka Huia, engari koinei te reo ka rāngona e rātou hei ngā rā e tū mai nei. I roto o Haina, ko te reo matua, ko te reo taketake nō rato anō, nō reira, ko tāku hihi haere ki reira ki te rongo, Me te moemoeā tōna wā ka pērā tō tātou reo te reo Māori. Kei te rere atu te kapa ki te whakaaturanga tāpoi nui o te ao e tū ana ki Shanghai i Haina. Ko rātou ngā māngai toi o Aotearoa. Tā rātou mahi he kawe i ngā mahi a Tānerore a Hinerēhia ki runga ki tēnā whenua hei whakaatu i te ātaahua o ā tātou taonga, o ā tātou tikanga a kui mā, a koro mā. Ehara te waka huia i te tauhou ki ngā momo haerenga pēnei, mai anō i ngā tau i whakawhiti atu ai rātou ki tāwāhi. Āe, he, he, he pai, he wairua pai ki roto i to mātou kapa. Ā, kipakipa ana te manawa me te whakaaro e haere tahi ana tātou ki tētahi whenua hou. Ko ētahi o āku tino, tino hiahia kia tae atu ki ngā whare karakia me kī, ngā temepara, kia kitea i ērā o nā āhuatanga o ngā tangata rongonui pērā i a Bruce Lee mā. Ka noho atu te kapa ki Haina mō te 10 rā. Waiki Sherman, Te Karere.